Je mwnai songnogo, specially oro phaimanjak phainai, chini Khowai division ni TISF ni convener, borom gwnang Dara Bishan Debbarma, tei oro phaimanjak phaikha chini Khowai division TISF ni Joint convener, borom gwnang Dara Daniel Debbarma, tei o pandano songchanai, Pohor Debbarma, tei oro phai manjak phaikha Ampara High Secondary School ni in charge, tei Bolong Baijar High Secondary ni in charge, tei oro Baijar Bari ni in charge, tei oro Dosrot Memorial College ni joto TISF ni, co-in charge tei TISF ni member rok phai manjak phaikha. Belai belai khe hambai. Chwng tini Kokborok sal palaijakmani tini bai hwnkhe 47 wngkha. Kokborok bai hwnkhe 47. Chwng Kokborok sal palaimani manmani sal hwnkhe 19 January 1979. 17 January 1979 o hwnkhe chini leader rok, chini leader rok, state government o, agreement khlaikha. Hwnkhe 19 January 17, sorry, 1979 o hwnkhe chini Kokborok no state language hinwi gosiwi naharjakha. Tei chini Debbarma bosong belai kwbangni bagwi state government chini, Debbarma ni kokno state language Kokborok hinwi gosiwi naharjakha. Jotono hambai.